Tere, armsad õpetajad! Tervitan teid siit suve lõpu Saaremaalt ja tahan oma esimese videopöördumisega ja videoloenguga teile kõigepealt soovida veel ilusat suve lõppu. Need mõned päevad, mis on jäänud 1. septembrini, on väga ilusad ja loodetavasti ka ilm, päike on veel andmas teile jõudu selleks koolieelseteks päevadeks. Aga mina olen sellel sügisel otsustanud olla toeks õpetajatele ja ka lapsevanematele teiste videoloengute kaudu. Ja enese tutvustuseks võin öelda nii palju, et minu nimi on Tiia Lister, nimetan ennast hariduspsühholoogiks, mitte koolipsühholoogiks. Olen õppinud küll Tartu Ülikoolis kunagi kaua aega tagasi ka koolipsühholoogi valdkonnas, aga põhiliselt olen töötanud ja loenguid pidanud, koolitusi teinud suhtlemissisiksuse ja sotsiaalvaldkonnas. Ja miks ma pean seda hariduspsühholoogi kutset või tegevust väga oluliseks? Sellepärast, et kuigi koolipsühholoogia on 1/3 Eesti koolides, siis mina ei usu, et lähima 5 või 10 aasta jooksul tekib olukord, kus kõikidel koolidel, õpetajatel ja koolijuhtkondadel on võimalik rääkida oma muredest mõne psühholoogiga. Nendes töödes, mida viimasel ajal oleme teinud viimastel aastatel ja nendel koolitustel, mida pikki aastaid olen teinud üksi või Soome lektoritega koos, olen näinud, et on Eestis palju piirkondi, kus isegi omavalitsuses ei ole võimalik psühholoogiga nõu pidada. Ja selle tõttu eriti arvestades ka seda kevadist keerulist aega, olen ma otsustanud, et mina püüan anda oma parima just ka virtuaalselt ja olen plaaninud hakata tegema igal nädalal pooletunnilist videoloengut aktuaalsel teemal ja aktuaalsetel teemadel. Samal ajal olen ma ette valmistamas 10 mooduliga lihtne ja praktiline psühholoogia koolis koolitusseeriat õpetajatele ja tugispetsialistidele Moodle'i keskkonnas ja seda reklaami, seda tutvustust ma lähiajal jagan ka teiega. Tänane videoloeng või pöördumine on sellepärast just augusti lõpus, et ma tahaksin oma kogemustest jagada teiega, mida üks õpetaja võiks teha või peaks tegema lausa kooli esimesel nädalal. Kui natukene ennast tutvustada veel, mille pärast ma just sellise julguse olen võtnud, et teiega niiviisi rääkida, siis ma olen töötanud nii Tallinna Ülikoolis kunagi kaua aega tagasi, olen töötanud algklasside õpetajana, kelleks ma olen juba keskkooli ajal nagu ettevalmistuse saanud sel ajal, kui mina käisin koolis ja töötanud juba kooli ajal õpetajana. Olen olnud väga mitmes erivajadustega laste koolis, ka psühholoogina tegev, küll lühikest aega. Kõige suurem aeg oma praktikast ma olen tegelenud koolitustega ja koolide nõustamisega. Üks suur periood, võib-olla 10 aastat, olen ma olnud seotud Soome instituudiga ja Soome erinevate lektoritega, keda ma ise isiklikult või meie MTÜ on kutsunud Eestisse esinema ja
ja kõige tähtsamad teemad on olnud matemaatika õpetamise didaktika koos ka psühholoogiliste alustega, probleemidega poiste ja nende psühholoogilise toetamise temaatika ja viimasel ajal on minu kõige tähtsam töö olnud just erinevate koolide, omavalitsuste nõustamine, mille tegevuse käigus olen palju vaadelnud erinevaid tunde. Ma usun, et selle viimase 5 aasta jooksul 300-400 tundi, ainetunde erinevaid analüüsinud psühholoogina ja selle tõttu kõik see kogemus, mis nagu on sealt tulnud, seda kõike ma tahaksin ka teiega jagada. Aga tänase kokkusaamise, meie omavahelise kokkusaamise teemaks on siis see, millised on minu kui psühholoogi soovitused, mõtted, mida ma tahaksin õpetajaga jagada, sinuga õpetaja jagada, mida minu arvates peaks esimesel nädalal tegema, arvestades ka praegust sügise uut kooliaastat, mis järgneb selle viiruse tõttu distantsõppele. Mul on olnud mõttes palju teemasid, millega edasi minna, aga enne kui ma hakkaksin rääkima nendest põhipunktidest, mida ma siis tahaksin teile südame peale panna, palun ma, et te võiksite mulle kirjutada oma muredest, oma teemadest, oma soovidest, kas või Facebooki või siis meiliaadressil tiia.lister@tulevikuharidus.ee. Ja need teemad ja need soovid, mida te kas siis kommentaarides või meili kaudu mulle saadate, siis neid teemasid ja neid kommentaare hakkame edaspidi arutama ja käsitlema. Nüüd usun, et teie, kes te vaatate mind ja koos mõtlete kaasa, olete juba oma esimesed ettevalmistused selle aasta õppeaastaks teinud. Mitte et sellepärast, et ka Haridusministeeriumi pressikonverents ja teatud viited kooliaasta algusele on ju antud. Kindlasti on olnud igas omavalitsuses isegi ka teatud kokkusaamine, hariduskonverents enne kooli. Samas on olnud kindlasti ka koolis ühine arutelu ja plaanide pidamine. Aga mina tahaks toetada õpetajat, üksikõpetajat just nende mõtetega, mida ma teeksin ise, kui ma oleksin kas teatud aineõpetaja, aga eelkõige just klassijuhataja või eelkõige just väiksema maakooli või siis väikeste lastega seotud klasside, algklasside juhataja. Esimene nii-öelda tegevusvaldkond tooksin välja 3 terve selle poole tunni jooksul, aga esimene tegevusvaldkond on seotud sellega, et isegi kui teie koolis on nagu koostatud teatud küsimustikud või on olemas nagu koolil kui tervikul nagu väga tõsine plaan saada teada, milline on täpselt see olukord, mis teid 1. septembril või 2. septembril, kui hakkavad tunnid, ees ootab laste poole pealt, kodude poole pealt, õpetajatega seoses, siis ikkagi teile kui üksikule õpetajale, teile oma töövaldkonnas soovitan ma kindlasti esimese punktina ise võtta ja saada teada, milline on olukord
teie lastega, keda te õpetama peate hakkama. Olen kõrvalt vaadates ja tunde jälgides saanud aru ja mis on täiesti arusaadav, et kui on koolis 45-minutilised tunnid, ei ole üldõpetustega, ei ole ka 2 tunni kokku pandud pikemat aja võimalust, siis see on nagu iseenesest juba selline psühholoogiline sund, mis tekitab kiire tunde. Et mina kui õpetaja pean kiiresti suutma hakkama saada tunni läbiviimisega ja mina pean õpetajana ka pikemas plaanis kiiresti saama hakkama kõige selle õpetamisega, mida mul on vaja ära õpetada. Ja isegi kui mul on nagu suhteliselt paindlikud plaanid õpetajana, siis see niisugune ajajaotus, kus on 45-minutilised tunnijupid, panevad mind väga keerulisse olukorda psühholoogiliselt. Sellepärast, et õpetajana ma mitte ainult ei pea toime tulema iseendaga, et selle ajaga hakkama saada, vaid ma pean samal ajal olema võimeline mõistma ja toetama, aitama ja suunama ja juhendama, et lapsed kohaneksid selle ajaga ja saaksid toime. See kiiruse faktor, see selline sunniviisiline plaanide täitmise nagu sisemine harjumus võib olla seda suurem, mida kauem aega me oleme töötanud. Ja sellepärast minu esimene soovitus ongi, et kui te hakkate seda olukorda kaardistama, mis teid ees ootab igal päeval, igal hetkel, laste poole pealt, kodude poole pealt, kooli poole pealt, iseenda poole pealt, teiste kolleegide ja õpetajate poole pealt, kes teie lapsi õpetavad, siis palun teid, et te võtaksite esimesel nädalal selle kiiruse maha ja teeksite kõik selleks, et saada võimalikult palju informatsiooni, koguda neid mõtteid, neid tundeid, neid mälestusi, neid kogemusi, mida kõigepealt lapsed on kevadel ja selle viiruse ajaga läbi elanud. Samasugune kas küsitlus või siis rühmatööna lapsed panna omaette omavahel rääkima ja et nad paneksid selle kirja või lihtsalt siis, kui on nii väikene klass, et klassis on 5-6 inimest, 5-6 last, te saate seda võtta ja rääkida. Kõige parem olekski, kui oleks võimalik soojas keskkonnas, õhkkonnas südamlikult omavahel jagada seda, mis on olnud siis selle kevade perioodi, üksteisest lahus olemise perioodi, koolist ära olemise perioodi, nagu kõige suuremad mured, kõige suuremad raskused, aga ka kõige suuremad rõõmud. Ja kui teie klassis on lapsi, kes ei taha teiste ees oma muresid ja oma rõõme jagada, siis kindlasti oleks väga oluline, et te individuaalselt küsiksite nende käest. Võib-olla paluksite koos vanematega kodus neil kirjutada üks selline vabas vormis ülevaade, mis oleks kõige parem meie kevad või ükskõik mis sellise pealkirja all, kus nad vabalt võiksid kirja panna kõik selle, mida nad kogesid või mida nad enam tulevikus kogeda ei suuda või ei taha või on liiga suur mure. Miks ma seda ütlen, et seda oleks vaja küsida nii laste kui vanemate käest? Olen isiklikult kokku puutunud paljude vanematega, kes ütlevad, et samasugust kevadet, kui samal kujul on see edasi, nad üle elada ei suuda. Ometi oleme keegi kindlad, mis võib meie sügis tuua ja selle tõttu ongi väga tähtis, et oleks õpetajal
arusaamine iga konkreetse õpilase kohta, iga kodu kohta ja ka iseenda kogemuste nagu läbianalüüsimisega seoses ja oma koostööpartnerite, õpetajate kohta, et oleks väga selge vaade tagasi, et sellest võiks edasi teha järeldusi. Isiklikult teie, kuidas siis teie peaksite korraldama oma töö. Nüüd veel on väga keeruline esimesel nädalal ja sellepärast ma teen ainult väikese sissejuhatuse, kõike korraga ära teha, aga te võiksite hakata mõtlema selle järgmise sammu peale, mis on ka mingis mõttes olukorra kirjeldus, aga samas ka selline pikemaajaline nagu analüüs, et te saaksite väga selgelt ise silmade ette pildi, milline on teie laste õppimisega seotud seis nüüd uue õppeaasta alguses. Mispärast ma just olen võtnud plaani rääkida nendele väikeste maakoolide õpetajatele ja toetada just teid, siis see on sellel põhjusel, et enamasti ei ole ju siis abiks seda tugimeeskonda, kes aitaks selgitada välja laste erivajadused, kes aitaks õpetajale nagu silmade ette anda väga selge pildi, mismoodi üks või teine õpilane peaks õppima, et tal oleks kergem, mida ta peaks tegema, et ta saaks aru. Ja selle tõttu see kaardistamine, mida iga õpetaja peaks tegema, tuleb järgmisel meie loengul eraldi päevakorda ja jutuaineks. Aga nüüd edasi esimese nädala esimene tegevus on siis olukorra kaardistamine, mis puudutab lapsi, puudutab kodusid, mis puudutab neid teie koostööpartnereid, õpetajaid, kellega te võiksite ka edaspidi koostööd tegema hakata. Mida keerulisemaks on ajad läinud, seda keerulisem on ka üksinda toime tulla. Ja teine olekski see punkt, mida esimesel nädalal võiksite teha. Ma usun, et seda nii või teisiti tehakse, aga et teie ise õpetajana võiksite olla ka selle initsiatiivi näitaja, et te kas või lihtsalt kusagil vabas olekus oma kodus või kas või kohvikus või koolikohvikus saaksite nende õpetajatega kokku eraldi, kes on otseselt teie toetajad, teie koostööpartnerid. No kui olete algklasside õpetaja ja te annate enamus tunde, aga laulmise, kehalise ja võib-olla inglise keele või kunstiõpetuse tunnid annavad teised õpetajad, et siis te lihtsalt võtaksite ühe aja ja saaksite nendega kokku, et te saaksite omavahel kõik läbi rääkida nii selle, mis oli, kui selle, mida võiks teistmoodi teha. Sest kui te peate hakkama saama kõigega üksinda, siis see stress, mis sellisel juhul ees ootab, kui peaks ootama ees distantsõpe, mis tõesti väga suure lootusega vähemalt väikestele lastele ehk ei ole korraldatav. Aga me keegi ei tea ju, missugune olukord võib olla teie koolis oktoobris või novembris. Ja siis, mida rohkem juba esimesest koolipäevast alates olete te ettevalmistusi teinud, mida tõsisemalt ja tugevamalt üksteisega koostööd teete õpetajatena, siis sellisel juhul on palju kergem edasi minna ka koos ja üksteist toetada. Kui ma nüüd toon siia vahele mõned näited, mida ma olen kuulnud just eelkõige lapsevanemate käest ja mis on lapsevanemate raskused. Ja see on ka nüüd see asi, mida kindlasti peaksite te tegema, et te kutsute oma klassi lapsevanemad võimalikult kiiresti, et te saaksite kas või väikeste gruppidena, et te saaksite nendega rääkida
ja nende rõõme ja muresid ja mälestusi ja ettepanekuid nagu koguda, siis lapsevanemate poolselt üks kõige tähtsamatest asjadest, mida nad on toonud kevadel murekohana, on see, et nende kontakt ja nende läbisaamine, arusaamine, mõistmine kooliga, mõne õpetajaga on olnud väga keeruline. See, et meie õpilastest, nii nagu Haridusministeerium on rääkinud ja kirjutatud ajalehtedes, on olnud eemal sellest kontaktõppe või distantsõppe õppimisest isegi 1000 õpilast või veel rohkem, siis see on tegelikult üks tulemus sellele, et me ei ole enne osanud selliseid asju teha, aga samal ajal ka me ei ole osanud psühholoogiliselt sellist kontakti ja sellist koostööd luua koduga, mis aitaks sellistel rasketel olukordadel tekitada koos niisuguse situatsiooni, et me saame toime sellega, et kõik õpilased oleksid kaasatud õppetöösse, suhtlemisse vähemalt õpetajaga ja kooliga. Ja selle koha peal ongi küsimus selles, et kui te omavahel õpetajatena teete koostööd, siis võib juhtuda ju, et mõni õpetaja ei oska nii hästi koduga suhelda või pole võimalust või tal on väga palju õpetada õpilasi. Näiteks ju võib olla, et kehalise õpetajal on väga palju õpilasi, ta annab terve kooli õpilastele kehalise tunde ja loomulikult ta siis oma selle kõige koormuse kõrval ei suuda veel kodudega suhelda. Aga kui te teete koostööd õpetajatega omavahel, siis klassijuhataja või keegi, kellel teie meeskonnast, õpetajate meeskonnast, kellel on kõige lihtsam ja kõige meeldivam võtta kodudega ühendust ja kodudega suhelda, siis saate oma meeskonna niimoodi tööd kergendada, et tema suhtleb ja annab teile kõik vajaliku info edasi ka teistele. Nii et see teine punkt, mis on siis olukorra kaardistamine ja õpetajate omavaheline läbirääkimine, kus teie olete selle tegevuse initsiaator või vähemalt väga tõsine kaasamineja, et ei jääks üksinda, et te oleksite meeskonnas õpetajatega, kas või kahekesi, 2 on ka meeskond, aga et te analüüsiksite läbi enda kogemused koos ja teeksite nendest järeldused ja plaanid edasi. See, missugusel hulgal ja missuguse korraldusega see ainet õpetada või erinevaid aineid õpetada, need plaanid peaksid sel aastal kindlasti tänu sellele kogemusele, mis on olnud kevadel, olema varem tehtud. Ja enne kui nüüd veel rääkida nagu sellest kodu ja kooli väga heast koostööst, mis on mul plaanitud ka üheks selliseks järgnevateks septembrikuu videopöördumiste puhul sellest rääkida, siis ma tahan veel pakkuda ühe niisuguse väga olulise asja, mida te võiksite kooli alguse kohanemisperioodil lastega teha. Et kergendada seda arusaamist, kui raske on vähemalt mõnel õpilasel õppida, hakata jälle pärast seda keerulist aega, kus on saadud olla kodus paljudel juhtudel oma päevaplaani ja oma tahtmise järgi oma aine õppimist ja kõike korraldada, et nüüd peab hakkama jälle teistmoodi, õpetaja tahtmise järgi, õpetaja plaanide järgi, õpetajate eesmärkide järgi tegutsema. Siis kolmandaks ongi väga oluline, mida ma sõnastaks niiviisi, et teie aine või teie siis ainetunni
teie valdkonna. Aga see ongi õige siis öelda, et teie aine alusvundamendi uus rajamine. Miks ma seda niiviisi nagu rõhutan, siis ma tõesti tahan öelda seda, et minu kogemus tundide analüüsis on selline, et õpetaja ei kujuta ette väga tihti, väga paljudel juhtudel lihtsalt sellepärast, et ta on harjunud oma ainet andma. Ja paljudel juhtudel ta lihtsalt on ise unustanud oma kooliaja. Ja võib-olla ei olegi ka, nii nagu ma Tallinna Ülikooli ajast mäletan, et teatud aineõpetajatele õpetati ikka suhtlemispsühholoogiat väga vähe, siis ei ole ka nagu väga selget aru saama sellest, et aine õpetamise nagu kõige olulisem aluspõhimõte on, kuidas suhelda lastega nii, et nad tahaksid, suudaksid ja oleksid võimelised teie poolt antavat ainet õppima. Kindlasti peame sellel teemal pikemalt rääkima ja kindlasti on selles Moodle'i keskkonnas pikemal koolitusprogrammi jooksul selles valdkonnas nagu tuleb palju rohkem kõne alla. Aga miks ma selles olen nii veendunud, et ühel aineõpetajal on hädasti vaja nagu lisateadmisi või meeldetuletamist just selle kohta, kuidas lastega suhelda, siis tundide vaatluse ajal olen paljudes klassides ja paljudes tundides näinud, et on olemas väga aktiivsed ja tublid õpilased. Tihti istuvad nad ka eespinkides ja nad saavad aru, nad oskavad. Nad, nii nagu ka nüüd kevade puhul on kommentaar olnud, et nad on tublid ja ennast juhtivad. Ja kui ma õigesti mäletan, siis neid oli vist 30-40% juures neid õpilasi, kes on võimelised ise sellega kõigega hakkama saama. Aga teiste ülejäänud õpilaste jaoks on vaja uuesti hakata nüüd sügisel seda aine alusvundamenti üles ehitama. On õpilasi, kellel on vaja hakata uuesti rääkima, miks üldse mingit ainet on vaja õppida. Miks on seda õudset matemaatikat üldse vaja siis õppida, kui mul on olnud kogu aeg õpilasena matemaatikas halvad hinded. Minu väga suur õppetund oli see, kui me peaaegu 3 aastat koos käisime Soome Helsingi ülikooli matemaatikadidaktikutega mööda Eestimaad ja kuidas ma alguses tõeliselt suu ammuli kuulasin neid, mõeldes, et kuidas on see võimalik, et nad matemaatika valdkonna inimestena nii hästi tunnevad psühholoogiat, kuidas nad õpetamise käigus meie õpetajatele annavad nõu, kuidas matemaatikatunnis suhelda õpilastega nii, et õpilased saaksid aru, et nad saaksid oma südamesse selle tunde ja teadmise ja soovi õppida matemaatikat, et matemaatika on tore, vajalik ja suurepärane ja mis kõige rohkem, kõige tähtsam, aru saada. Sellepärast ma soovitan veel peale selle, et te räägite esimesel nädalal nendel sissejuhatavatel tundidel, kui te kõik kohanete kooliga, et te räägiksite siis ka nendest plaanidest selgesti, väga arusaadavalt, mida õppima hakkate, millised on eesmärgid, milleks on seda vaja teha. Ja teiselt poolt ma palun teid, et te võtaksite oma matemaatikaõpiku või töövihiku ja paluksite lastel, et nad kirjutavad sealt välja sõnad, mõtted, kas või ühelt lehekülje pealt, millest nad aru ei saa. Ja kui te olete sellise vabas vormis töö palunud meil teha, siis te hakkate palju paremini mõistma, mida õpilased mõistavad ja mispärast nad siis ei saa õppida, kui nad võib-olla ei mõista kõige lihtsamat sõna. Aga nendest teemadest kõigist me hakkame tulevikus pikemalt rääkima, eelkõige just sellel kursusel, mida on lähiajal plaanis välja kuulutada, lihtne ja praktiline psühholoogia toeks õpetajale. Ja soovin teile kogu südamest veel
ilusat augusti lõppu ja ilusat 1. septembrit. Kohtumiseni septembri 1. nädalal. Kõike head teile ja olge väga hoitud.